na vecia che sbeca fa bon brodo. Ah, Merlino, sapienton, ciapa sto salame con tuto el buero e lo spago e trasformamelo nel marcio originale, se te si un mago. Scusa se son vegnù dentro, ma pasavo de qua e go sentìo sbecare e no go resistìo a la tentasion de vegner dentro vedare. Me presento, mi son Merlino e de profesion, te lo digo dopo, quando me sarà vegnù in mente. Ti, pitosto, ti si? Ciamame Fata Morgana, sarò la tua amiga. Ah, Fontana! Te go za sentìa nominare. E te pretenderesi de esare na fata? Strega! Strega? E no te si gnanca bona de fare na minestra de verdura? Con na feta de melone, pan gratà, ciola e pomi. Cacole e onge incartà. Par decoro, na coa de lucertola e na lingua de gardenin par darghe più sapore e par finire un fià de alito de drago par cavarghe el cativo odore. No go mia capìo ben, sareselo un filtro par l'amore? Ah, Merlino, Merlino, te me fè proprio pena. Questa xe solo e semplicemente la mia cena. Tranquila, cara Luana, che no vegnarò mai a mangiare a casa tua. Ah, Merlino, vuto che te lo fasa con la busta del minestrone della Valle dell'Orco? O vuto che te dimostra el mio potere trasformandote in porco? Cosa? L'orso pasando dal finestron l'è ndà nel orto? Ma el podeva anca farse male! E ghe xe modo e modo de riferire ste disgrasie. Ti invese, sempre co ste rime che ormai... Te lo sè che son vitima d'un incantesimo arcano e devo parlare in rima sempre, ogni ora, giorno, mese, ano. Guai a mi se mancase a sto dovere! Perdaria all'istante, fora mi, ogni magico potere! Magico sedere? Te me sembri un pocheto presuntuosa! Tento, tento che te te vol fregare, perché chi dispreza in realtà vol comprare. Nel to caso se porà dire che in tempo de suta pona anche la tempesta. Ah, tuto quel che te disi xe uno sbaglio, ma almanco tienme distante sto aglio. Eh? Perché? Ma sito la sorela bruta de Dracula? Ma quale vampiro? Te go dito de tegnere l'aglio in là, solo perché se no el me rovina el fià. Oh, credeme, cara Moana, no se acorzaria mia nisuni. A proposito, vegnendo dentro, prima go sentìo che te la gavevi con qualchedun. Con chi xe che te la gavevi? Ah, el xe uno che ga dala sua parte la fortuna e riusiria parfin a far pasare un camelo par un ago dala cruna. E xe anca un bel giovinoto. Probabilmente ga in scarsela el biglieto vincente del loto. E bisogna proprio dire che el ga tute le bele virtù. Ma mi lo odio col fegato, la misa e tute le altre budee! E el to bel Artù! Cauciù! Ma cosa disi? Te me sembri un pocheto invasà e un tantin svampìa! Steto poco ben? Ma che invasà, qua se parla de maledizioni! Ti e la to memoria me stè sui coli dele galine che me serve par le pozioni! Le stagioni, le pozioni, ma no se capise gnente, cosa disi? No te ricordito più, o Merlino el mago, quela volta che semo ndà su e Speteri sul Ah, sì! Fata Montagna! Te stavi cosita ben in do pesi, capelo e bacheta! Gavemo ciapà el sol. Gerimo tacà, proprio vicino. E ti m'à dito che te si indormesà, merlino! Eh? Me so imborasà? Indormesà! Scusame, ma no te sento ben. Xe mejo che usa l'Amplicor. Bisogna regolarlo prima. E no te te si acorto che da l'acua xe aparsa una figura strana? Cosa te dito? So la profetesa de l'Africa, la Bianca Dama. La famosa Bianca del Lago! Ah, no te quela, quela con la scusa de la magia, chisà cosa che la vende nela so farmacia! Mi sto parlando della grande dama e della sua profezia sulla magica lama. Lama i cavaleti peruviani! Ma che cavai? No go mai sentìo pi gran monada! Par lama intendo Excalibur, l'incredibile spada. E la profezia dixe, per tuo buon tornaconto, che re diventerà colui che, pur sembrando tonto, riuscirà a far sua la nobile principessa, e cioè a portare sull'altare Ginevra, la fessa, e sarà colui che salverà il reame, cavandoghe i problemi e tirandola fora dal luame. Sì, sì, ma scusa, ma no te capiso ben, ma alora se la storia dovrà nasere tra Ginevra e un tonto, cosa c'entra Artù? Forse no te ghe mai oservà da visin el to pupilo. Alla prima ocasione, puntalo bene come uno spillo. E dopo te te acorzarè se par sodisfare la profezia el to Artù no xe el più imbranà che ghe sia. Va ben, va ben, ma alora se la storia dovrà nasere tra Ginevra e Artù, alora cosa c'entrito ti? Merlino, te lo sè che in gioventù lo go ciapà un abaio, me xe nato un fiolo par sbaglio. Beh, me fiolo de Artù no l'è mia tanto mejo, ansi, i podaria fare a gara par vedere chi che xe manco svejo. Ma adeso, tra ti e Artù, ghe son mi de mezo. La lota sarà dura e che vinca el pezo. Ma me fiolo de le me cure no el podarà fare sensa. Solo così podarà batere Artù in demensa. Con na fraca de pelo de la crapa. Proprio qua in sima, Morgan sarà re. E Morgana, madre regina! Bela questa! Morgan re e ti so mama! Ma varda che ti si so mama anca se lu no diventa re, e dopo... Ma dove xela andà? Brava, brava! Zuga a nascondino ti! Che intanto mi coro a avertire Artù. Bisogna che lo avisa de le cative intension de Fata Magagna. Cosa xe sta musica? Xe mejo che me sconda. Udite, udite! Scoltè, scoltè. Signore e signori, done e omini, Il gran re Sansone alza la copa amara. Also la gran copa Sanson a l'amarena. E proclama con suo disgusto. E me la magno de gusto. Che la figlia Ginevra, che la svisera, vuole prender marito. La vol esare incantonà. Il fortunato, oltre alla mano della figlia, el gavarà anca tuto el resto. Otterrà in eredità le chiavi del regno. Chiavi? Il prescelto savrà con il via d'un torneo. Ma savè via quando torneo? Dove potranno partecipare tutti i maschi, intesi come maiali, di sana e robusta costituzione fisica. No. La competizione si dividerà in tre prove. A gavarì da sudare. Di forza, di coraggio ed astuzia. De muscoli, de fegato e de culo. Possa l'editto del gran Sansone, ocio el leone del gran Sanso Amarena, entrare nei cuori non appannati. A vo rento nel core de pana. E seccare la mano nemica. E lecare a man via la manica. Così è stato detto. E digerìo. Ah, cusì alora? Un torneo? Bisogna che cora a partire subito! Sì, ah, sì, sì, Artù, Artù, per dirghe de cosa stavo parlando? Del sombrero! Gavarà sicuramente bisogno del mio aiuto! Anca se go un bruto presentimento, sarà che la me ga un pocheto spaventà quela vecia strega. So un po' preocupà. Pensa, gnanca me ricordavo che la gavese un fiolo. E se xe come ela, el ga da esare veramente teribile. Ah, quela vecia strega, ma come se ciamela? Marina? Marsiana? Mortisia? Ma el dotore me gavaria anca ordinà le pastilie par la memoria, ma me smentego sempre de torle. Poco male, basta dire la formuleta magica. Se te perdi la memoria, se la memoria te perdi. Ah, caso, no me ricordo mai come che la finise. Bonanote, bonanote. Ricordarse le robe, che casin. E ripasate in testa sta storia che difeta in ti la memoria. Il momento ormai xe batudo, vinsarà soltanto el pi duro. La meta xe lontana, atento a Morgana. Caro vecio, bonanote al secio. Cori forte, cori forte, tuta note e fino al matino, che te ghè na bela mision, far de Artù un vero campion. El Gran Turco nei campi xe maturo, al contrario del to bel Arturo. Morgana xe partia, la pachia xe finia. Caro vecio, bonanote al secio. E Morgana se ne sparte Berlino, se ad Artù te ghe fè da padrino. Ginevra la te vol portar via, con l'aiuto de la nera magia. Ma el so Morgan no xe maturo, al pari del to bel Arturo. Come finirà nesuno lo sa. Caro vecio, bonanote al secio.